Nggak tahu, Bu. Lo? Nggak tahu, Bu. Lo? Saya juga nggak tahu, Bu. Masa lo nggak tahu sih lo? Ah, Scott jam! Gila. Jadi Scott jam aja lo nggak tahu. Scott jam lo nggak tahu. Aduh. Kayak begituan aja lo nggak tahu lo. Ada Dinda sama Hamid. Gimana? Ramdan sama Sekar udah balik belum? Belum, Bang. Makanya kita di sini mau minta tolong ke Pak RT. Oh, yaudah deh. Kalau gitu tunggu dulu ya. Ayo panggilin dulu. Babe, Babe, ada yang nyari nih. Ah, Amit, Dinda, bawa gorengan kagak lo? Enggak, Be. Lain kali kalau kemari, bawa gorengan kek, cemilan kek, paling kagak martabak. Mengenai saudara lu yang hilang, lu kagak usah sedih. Ini Encang udah mau ke rumah Pak RT. Kali aja Pak RT bisa nolongin. Pak RT mana, Be? Ya Pak RT sini lah. Masa Pak RT di Hong Kong? Bukannya Babe yang Pak RT di sini. Oh iya, Babe lupa. Ah, Babe, Babe. Ya udah, sekarang Encang mau ke rumahnya Babe Ali. Mau ngeliat tuplang yang jadi pembatas hutan larangan udah jadi apa belum? Ya udah, Cang pamit deh. Be, Be, kalau kita ikut ke hutan larangan boleh kagak? Ya kagak boleh. Hutan larangan itu bahaya, banyak binatang buas. Ya udah, Cang pamit deh. Aduh, gimana nih, Del? Nasib adik-adik aja. Ya udah deh, kalau gitu mending kita tolongin Ramdan sama Sekar. Tapi lo orang pada berani nggak ke hutan larangan? Ya berani lah, orang mau nolongin adik-adik aja. Yaudah, kalau gitu kita ikutin Babe diem-diem ya. Bapak-bapak. Iya atuh, ini teh baru mau ke rumah Pak RT. Pelangnya udah jadi, Pak Ali. Semoga ya Pak RT ya, setelah dipasangin pelang ini, semoga nggak ada lagi korban di hutan larangan. Ayah harus tanda tangan di mana ya? Bapak, ini plang, bukan surat pindah ya. Yaudah, ayo kita ke sana sekarang juga. Iya, Pak RT, yuk. Oh, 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 eh, oh. Netizen! Kenalin, ketua pengamanan. Pada mau casting. Bertigaan aja loh. Kayak apa? Roda beca. Ini bertiga di sini gua kumpulin mau ngapain? Nggak tahu, nggak tahu, Bu. Lo? Nggak tahu, Bu. Lo? Saya juga nggak tahu, Bu. Masa lo nggak tahu sih lo? Ah, Scott jam! Gila. Jadi Scott jam aja lo nggak tahu. Scott jam lo nggak tahu. Aduh. Kayak begituan aja lo nggak tahu lo. Gitu doang nggak ngerti. Ibu ngapain Scott jam juga? Saya juga nggak tahu. Ya, kurang ajar. Gimana sih, Bu? Ibu gimana? Kita ngapain dikumpulin di sini? Udah. Gue mau nanya. Udah pada. Masalah apa? Ini kan calon pengamanan. Iya. Gue mau tanya pengalaman kalian dalam jaga menjaga. Ya, wah. Nih, nih. Oh, jagonya nih. Kasih tahu. Lo? Aku. Lalu lu apa? Gue pernah jaga nggak boleh kedip, nggak boleh tidur. Ngapain? Jaga lilin. Ada babi ngepet. Awas lo. Tuh, Lalu lo. saya bisa jaga kantor, jaga sekolahan, jaga apapun. Apalagi jaga perasaan ibu. Sono dong. Masa lu gua sih? Ke sono. Lo ngomong kayak ke gua, buangnya ke dia. Udah pas. Lo. Kalau masalah Jaga apaan lu? Iya, saya cuma bisa jaga satu, Bu. Jaga apaan? Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, lentera hidup ini. Sekarang kita tes fisik. Oh, fisik boleh. Tes fisik sini. Boleh, lo siapa sini, takut? lo di sini, lo di sini. Iya deh. Sekarang gue mau tes push up. Push up, push up. Oh, push up. Tinggal lo push Ya, up. tahu, tahu. Tahu lah. Bagus. Terus. Gimana push up? Lu kasih tahu dong ke teman-teman lo kalau push up gimana. Nih, push up kayak gini nih. Nih, kayak gini nih tuh. Tuh. Liatin dong. Oh, itu mah Iya, iya, gampang. yang lain, yang lain, yang lain, yang lain. Yang lain sit up ya gitu, sit up. Sit up, sit up. Sit up. Sit up. Sit up ya gimana? Sit up. Sit up kayak gimana? Nah, bagus. Bagus. Apa di mana? Apaan yang kencing? Sit up kayak gimana, Bu? Nggak tahu. Coba. Sit up, kasih tahu. Gua sama Dapa kagak tahu sit up. Nih, sit up kayak gini nih. Palanya ke bawah dulu, palanya ke bawah dulu, palanya. Oh. Palanya kayak gimana? Palanya ke bawah. Saya dudukin. Ini. Bawah. Bang, ke rumah. Bang. Aduh. Masa Anda takut? Gimana mau ngejaga? Bodoh amat dah. Terakhir. Jalan kelinci. Oh, jangan gitu. Lagi. Lu tahu? Tahu lah. Kayak gimana? Nih. Ayo, coba. Nih, nih. Kayak gimana? Lu bunuh saya aja, Bu. Bunuh saya aja, Bu. Dari Jangan kelinci. Gini nih. Nih, Kelincinya nebeng. Jalan kelinci tuh kayak gini nih. Mana? Gimana? Oh, bocah lu. Kelinci gini nih. Tuh. Tuh gitu, nggak ada gini. Mana ada kelinci diri. Ibu, Pada nggak bener loh. Nggak bener, Bu. Ya, susah nih, Masa Bu. begitu aja nggak bisa lo pada. gebuk mulu, Bu. Yang bener, Bu. Kasih yang bener Iya, apa, Bu, yang gampang deh udah. Ah, udah deh, mau yang benar. Mau. Ini nonton Lenong Legenda aja. Amazing. Dipukulin mulu pelangnya ke maling motor. Ya kalau nggak dipukulin gimana mau nancep? Sepertinya ini udah pilihan paling tepat, masang plang di depan hutan ini agar tidak berjatuhan korban lagi. Terus nasib anak ayah gimana? Tenang, nanti kita cari cara lagi ya Pak Ali. Oh ya Pak, perlu dipasang gardu buat tiket nggak? Nanti kita pasang di depan situ. Walah mas, kamu pikir ini wahana dibuat gratis aja warga nggak ada yang mau masuk? Horor tahu? Siapa tahu ada yang mau uji nyali di sini, kayak di TV-TV. Ide kamu bagus juga. Nanti coba kita bicarain di rapat RT. Ayo, sekarang kita balik. Ayo. Ini Pak RT. Jadi di sini batas hutan larangannya. Iya, Ayo jadi penasaran. Pengen ke dalam. Stres lu ya? Udah dipasangin plat juga, masih aja mau masuk. Plat emang mobil. Bang. Lah kan Ayah mau nolongin sekarang sama si itu, Ramdan. Udah, kagak usah buru-buru deh. Au ah, pokoknya Ayah mau nyelamatin saudara Ayah. Dinda, Dinda, Dinda. Abang mau nolongin lu. Tapi kita harus tunggu babe kita jauh dulu. Nanti kalau tiba-tiba mereka kesini gimana? Kita bisa ketahuan. Nanti kita malah nggak bisa nolongin saudara lu lagi. Iya. Udah pada jauh tuh. Yuk masuk. Scorpion! Kabur aja yang penting. Hah, kita udah kagak dikejar-kejar lagi. Itu rumahnya kan? Ayo, sini. Itu tuh, itu rumahnya. Yuk kesana yuk. Hah? Hamid jadi batu. Pasti gara-gara tambang ini nih. Dinda, lu jangan nekat, nanti kena sihir aja dia tambang tuh. Dinda, jangan. Aku ah. Aduh, si Dinda jadi burung lagi. Habis jadi patung lagi. Aduh, gimana nih? Aduh. Gimana nih? Ayah tersesat di hutan. Si Amit udah jadi patung. Lah, si Dinda udah jadi burung. Tuh, terus gimana nih? Wahai anak muda. Wah, kakek siapa? Aku adalah mantan terindah. Mantan penguasa hutan larangan ini. Sekarang hutan ini dikuasai oleh muridku yang sangat jahat. Oh, jadi kakek gurunya yang nyihir temen ayah? Betul! Anda mendapatkan 2 juta rupiah. Emang telepon kuis apa, kek? Kalau kakek gurunya, kenapa bisa kalah sama muridnya sendiri? Oh, itu mah karena murid kakek banyak berguru sama kursus di tempat lain. Jadi kakek ilmunya kalah. Oh, gitu. Kek, ayah lagi bingung nih. Bingung kenapa lo? Gimana caranya ayah nolongin teman-teman ayah lagi kena sihir? Hah? Si Renggo emang kebangetan dah tuh bocah. Hah, makin lama kelakuannya, makin ada-ada aja. Huh. Tenang aja wahai anak muda. Kakek tahu kelemahannya si Renggo. Serius, Kek? Serius. Ah, kakek mah bercanda aja. Apa rahasianya, Kek? Jadi begini. Lu kudu nyari yang namanya bunga matahari.